Hai guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi di Aura TV. Jadi sekarang aku akan how dari T-shirt ID. Ini aku nggak tahu hal kelima atau hal keempat. Makanya lihat video sebelumnya aku juga ada haul unboxing dan sekarang haul aku juga kelihatan. Aku akan buka dulu ya. Aku beli sushi ini. Dia mereknya squish, maksudnya squish tuh. Mau candy squish. Cuk, aku nggak tahu ini apa. Ini ada teksturnya. Aku belinya kemarin, tapi aku baru tahu sekarang. Dan aku juga dapat stikernya. Aduh, di sini. Untuk selalu kuandalkan. Mampukah kau bertahan dengan hidupku yang malam? Bentar.